Erum byrjaði velkomin. Takk fyrir. Velkomin Helga. Ég rosalega spennt. Herru, þú kannski segir okkur fullt nafn. Þetta er eitthvað dómi tjóni hérna. Helga Sigrún Harmarsdóttir. Ég að vera 24 ára morgun. Morgun? Júli Ljón, Toto. Já, þú ert Ljón, þú tala mikið það á Instagram. Já, stelpur, ég alltaf algjört. Þetta taka mér bjöskránu mínu sko. Þú ert svona eina af þeim sem ert svona deitar ekki nema að sé eitthvað svona dúfa. Nei, hérna, hvað heitir þetta? Dúfa? Æ, hérna, meja eitthvað. Já, meja kallinn, þeir eru restir, sko. En, já, þeir eru hræðilegir. Kæstu minni en ég segi, þú veist, ok, ég tek sem þetta ekki marka í þannig séð, minnst það bara gaman, eða þú veist, þetta er svona skemmtilega pælinga. Hvað er málum með meina? Það eru viðkomar. Sko, þeir eru bara erfir. Það er á reynslu grunnlega. Ég er sko engin stjörnumerkja queen, sko, ég veit ekki neitt eiginlega bara nefnum mitt eigið. En ég veit bara þeir eru erfir og ég hef deitað einn, það var erfir. Erfið kall. Já, en sko málið ég fór einmitt í hana, svona manngerðir í sálfræðináminu mínu. Fyrsta sem var einmitt þegar ég mætti tíma var bara stjörnumerki eru bull. En það mjög sniðugt að taka hana 16 personality testi. Herri, á neyður þetta. Hvað varstu? Það man ég ekki. SNU og Vaf eitthvað bla. Já, sem þú lýst mér taka. Er þið ekki að tala það? Ég læt alltaf taka þetta sko. Er þið ekki að tala það eru svona fjórar personality traits eitthvað svona og þú ert annað hvort að veitthvað. Þú ert ekki svona karakter. Síðan áttu að taka eitthvað test, þú getur tekið það sumi nefnilega sem ruglast á því, þú getur valið íslensku þegar þú tekur prófið. Heyru, jæja, hvað segir, uppeyja? Stjörnum ekki eru alveg, sko. En þetta er eitthvað svona, þetta er eitthvað þing. Þú veist, fólk talar um þetta, þetta séð svona, þú veist, ó, ég sem ekki ljón, eitthvað, típist ég. Já, en þú veist, ég veit alveg, þetta er ekkert eitthvað scientific dæmi, skilur. Það er eitthvað svona í djóki, skilur. Þú ert eitthvað einn og sig, þið ertu oftinn á bara síðanum hjá Siggu Kling og bara eitthvað, já, þetta verður góðu dagur í dag, ekki brjóta lofvörð og þú bara, það er bara ok, tek þetta með inn í dag. En hvað ertu að gera í dag? Hvað er í, ásakið, ég fyrir að bóla. Ég held að vera stóllum en ég er líka. Ég held að því að vera að rugga mér. En hvað ertu að gera í dag? Ég er basically á bara Instagram núna og ég er að stofna fyrirtæki. Ég var að segja þetta svo lengi, það er búið að ganga svolítið að hæla núna. Og síðan er ég, já, að fara í annað verkefni, basically annað fyrirtæki. Og á leiðinni í mastersnám, núna eftir bara minni mánuð í Danmörku, köpun. Í efnafræði eitthvað? Já, hagnýtt efnafræði. Hagnýtt efnafræði? Búin BS í efnaverk frá að fara í master í hagnýtt efnafræði. Og hvað hérna, þú veist, þeir sem svona veit ekki, hvað ertu að fara að læra í mastersnáminu? Sko, ég á kjörsvið sem leggur áherslu á efnasmíðar og lyfjafræðilega efnafræði. Þannig að það verður svona efnafræði sem ég get sett inn í það sem ég er búin að vera að gera á Instagram. Þú veist, svona skincare. Þú veist, þetta er ekki beint skincare, en þetta er eitthvað sem að getur aðstofa mig. En það sem þú ert svolítið að einblýna á er sem sagt bara snyrtivörur. Já, snyrtivörur og hérna bara efnafræði og tala um þú svona eitrefni, hvað er eitrefni og hvað ekki. Já. Tala útrúlega mikið um það á Instagraminu mínu og mér er það óslega skemmtilegt. Þetta er fánulega gaman. Þetta er áhugaverð. Þú alveg bara, þú lest mig byrja að nota sólavörð, sko. Eins og bara all, eins og Þetta var að tala við mikið. Alveg hvað á ég að kaupa, ég hafa kaup. Ég er sko alltaf, ég bara hvað, hérna hvað, þú ert alltaf að tala um þetta story. Ég er henni aldrei að screenshota það neitt, þannig ég bara svona ægis björna setna. Ógist að pyrrandi. Já, það er nefnilega mér þrý típa. Hún legir í hafa kaup, svo það senda mér myndi. En já, ég fekk líka bara, hérna, þegar ég byrjaði að tala um þetta í ágúst í fyrra, var á ársíðan, að hérna, þá fekk ég bara svo mikla athygli út á þetta strax. Það var bara eiginlega fáránlegt, ég bjóst ekkert við þessu. Og líka mikið þörf fyrir. Já, og þetta var líka bara ekkert planið. Það var alls ekki planið. En hvað var planið? Það var bara eitthvað að læra efnafræði. Nei, planið var bara, ég var löngu búin að koma mér inn í þetta, bara notaði fyrir mig út því að ég sá mig svo mikla bólur og eitthvað. En svo pirraði mig líka bara hvað ég sá mikið af hérna, auglýsingum á Instagram sem voru bara, þú veist, fólk að tala út um rassakata á sér. Það sem ég var bara svona, ef veist hvað ég meina. Já, og þá var ég svona, ég þoli ekki að fólk sé að kaupa þetta í einhverju vonum að eitthvað lægist og ég veit að þetta er ekkert, það er ekkert varð í þetta. En, og það er mögulega bara ekkert einu svona í vörunni sem að gera neitt
fyrir þetta tiltekna vandamál skilur og þá ég svona fuck. Ég ætla einmitt að segja við, húðin lítur ekkert smá vel takk út. Takk fyrir. Ertu ekki ánægð? Þetta út af því ég byrja á hérna lyfjameðferð við PCOS, bara fyrst skipta á ævinni. Þannig að sumir, þetta er sem sagt og kannski útskýrir þennan sjúkdóm. Það er, þetta heitir fjölblöðru eggjastokka heilkynni, þetta er mjög óþjált. Og þetta er bara nýlega búið að vera greina þetta, það ekki? Þetta er mjög trekt. Sko, ég vissi að ég væri með þetta fyrir löngu en það var ekki gert neitt í því, ég var ekki sett að neina rannsóknir eða neitt og það var erun ekkert annað gert en bara að sitja á getnaðvörn. Og síðan í desember núna þá fæ ég eiginlega bara svona alveg nóg af því að þá bara blossar upp akni mitt þegar við rauglega sé einhverja mynda ég er með sjúkt sýstig akni á hérna kinnunum að það blossar upp af því þyngdist aðeins í lokaprófunum í desember og þá er það bara í janúar og februar það er það bara hræðilegt og ég fer til læknis í janúar og hann setur mig í blóðpröfu skoðan allt og það er bara svona basically skólabókadæmi manneski með PCOS og það er með þú veist, ég er með alltaf mikið af hérna karlhormónum í líkamanum eða var með og ég er með insulínviðnám sem ég kemur oft í kjölfarið á þessu hérna, ég hefði getað fengið sigur sikið tvö, þú veist, ef hann hefði ekki gert neitt í þessu, já og hérna, og síðan er ég náttúrulega bara með agnið og blöðurinn og rækjastokkunum og bara hérna sjúkatúrverki og allt þetta og ég byrja á hérna lyfjum við insulínviðnáminu og byrja síðan á testosterónblokkurum eða andrógenblokkurum fyrir ekki þess sem að blokka kallhormin hormonin og það er það sem er búið að gera þetta sko. Já, okay. Það var bara, þú veist, það hætti þetta bara að koma og það var bara búin að hreinsast upp á frábært þeim mánuðum eitthva. En af hverju, var það, er það eitthvað sem að bara fæðist með það? Svona auka Já, í rauninni sko og þú veist, þetta er í rauninni þetta er oft kallað lífstilssjúkdómur en þetta er ekkit alltaf það, þú getur verið grannur í ósla góðu formi með PCOS skilur, og þú getur verið í kjörþyngd og með PCOS samt, skilur En finnum maður það, ef maður er með PCOS? Mjög líklega, já. En síðan eru einkennir mismunandi, það ekki? Sumir, það, sko, það er svona þrjú greininga við með það er bara Facebook-grúpa með Já, fólk. Fullt af fólki í því, sko Já, bara Íslendingar sem eru saman í þessu, já. Það eru henni þrjú svona, greininga við mig, það er eitt hérna annarkvort þú ertu með óreglulega ræðinga blæðingar, þú ert með hormónaójafnvægi og ég man ekki hitt. Hormónaójafnvægi þá í... Þá ertu með, þú veist, of mikið af testosterón hérna. En hvernig finnir maður það, þú veist? Þú finnir það oft til dæmis bara konur fór oft, afsikið ekki konur, fólk getur fengið aukinn hárvöxt í andliti. Svoleiðis, ég ætlum að væri bara vel pirraður eða eitthvað. Nei, bara fólk getur fengið skegg bara af þessu. Okay. Og hárið þinnist, alltaf bara svo gerist fyrir kallaða þegar þeir verða eldri. Sumir fá bara inn að skalla, hárið þinnist ótrúlega mikið og sumir fá bólur. Já. En hvernig veit maður þetta að maður er kallmaður? Þú getur ekki verið með þetta úr kallmaður. Þetta er kvennsjúkdómur. Já, ok. Þannig að þetta er bara blöður. Og þú sagði eitthvað konur, kallar, eitthvað. Já, því maður er að reyna að passa sig, þú veist að reyna að vera inklusið. Já, með allar, já, algjörlega. Sem að skilgum við sendilega sem konur skilgum sem er með. Nei, algjörlega. Já, ok. En þannig að þú ferð svo bara á hérna lifa með ferð. Og það er bara búið að virka like magic. Og ég er búin að vera bara svona Er þetta eðlilegt? Þú veist, ég er búin að vera bara Þú hjálst slikka. Ja, þú varst alltaf að reyna að laga þetta bara með húðverum. Og það var ekki að virka. Það virkaði að vissu marki, ég gat haldið í niðri að vissu marki, en það var samt alltaf að koma út af því að þú veist, þetta var alltaf bara að koma innan frá skilur. Bara búin að fyrir 3 ári degutá meðferðir og sem alltaf bara rosalega bólum meðferð. Sem þú hefði ekki þurft að fara í. Sem ég hefði ekki þurft að fara í ef þetta hefði verið tæklað í fyrsta leið, sko. Byrja, það er hana... Já, það er ekki lífið sem að þotnar ótrúlega mikið eitthvað vörunum. Jú, þotnar allstaðar. Þannig að niðri líka, sko. Já, já. Bara okay. Það er bara vont að senda killi fyrir sumar, sko. Og þú veist að ég man ég lent eins og nýði, ég fór ekki tíma að krossi það engu og ég kom að svo þurra húð að ég fekk svona eins og svona smá rifur á húðun á lærunum þegar ég skottaði alveg nýr að tegði svo mikið á húðun, hún svo þurr og hún var bara hérna. Það kom svona, þú veist, ég fann svona óþægindi í húðinu á lærunum og eitthvað, þetta var rosalegt. En spáði því út af því að nú veit ég að degutan er mjög, bara, mjög sterk lyfjameðferð, að áður nú setur eitthvað á degutan að rannsaka ekkert förðar, skilur við? Ég skil ekki af hverju það er, en það eru örglega alveg sumir læknir sem gera það, en ég verið á 3 húsetum læknum og enginn að gera það. Einmitt. Vistu, það var, og ég eitthvað svona... Ég vissi þannig sé að ég væri með blöður og rækjastokkunum en ég vissi ekki að ég væri með heilkynið því það er munur, þú getur verið með blöður og rækjastokkunum og ekki verið með heilkynið sjálft þú getur verið, þú veist, það er bara mjög eðlilegt fyrir
fyrir sumt fólk að vera með blöður á eggjastokkunum. Já, já. En það kannski ekkert alvarlegt og þú ert ekki að díla við neinar aðra aukaverkanir eða neitt þannig. Nei, nei. En svo getur við verið með heilkynið. En hvað Já, þriðja kriteríum, það náttúrulega að vera með blöður á eggjastokkunum. Já, já, já. En Klimt hvað heitir læknirinn sem að fórst til? Guðmundur Arason. Er hann bestur? Og svo fólk bara svona. Já, hvað, ég bara, hvað er hann til húsa? Ha? Hvað er hann til húsa? Hann er í hérna lækningu. Í Ármúla. Lámúla. Lámúla, já, við veit ekkert hvað er. Ok, gerðið. Okay. Þannig hjá Nova og já. Hérna heilsu apotekinu eða eitthvað í mann. Er, já, lækningu þar, já. Áhugavert. Það er hérna bara fyrir ofan apotekið. Já, ok, gerðið. Þannig að hann bókstala bara breytt öllu þess að því að hann var bara, já, hefur aldrei verið tekin blóðpröfar og ég leið, nei, hann alveg fannst það eitthvað skrítið, kallum, setti mér í blóðpröf og þá kom nættu að bli ljósa ég er bara ekki í góðu standi, skilur. Já, okay. Og þannig að verði þannig þú ert með insulín við nóm að það ertu bara með sjúklega mikla matalist og sætenda þörfa því að líka minn vinnur ekki nógu vel úr glúkosa, þú ferði ekki nógu mikla orku úr matnum og kolvetnum sem þú borðar þannig að líka minn er alltaf að kalla eftir meiri orku skilur saman þóttu borðið það. Ok. Já, þannig að þetta bara svona Þú varst í tómi tjóni? Basically, já. Og þú veist þú verður þetta bara matalist því að verður bara meira og meiri, ég get bara heila Dominos pizza og ég var ekki sött sko, þú veist það því að líka minn var bara jæja, halló, mér vantar eitthvað meira hérna skilur. Ok. Það var bara svona ósegðandi hungur sem ég fann fyrir svo kemur svona þreita fekk oft skjálta eftir að ég hérna borðaði og eitthvað. Hvernig klárar maður skóla? Líðandi svona? Við það ég. Ég bara, er fer maður ekki, verður maður ekki bara svona samdauna þess eða þetta verður svona eðlilegt maður verður bara, maður venstur segila bara já. Bara svona eins og allir bara ekki já, það er nefnilega máli en svo ég líka bara pínu svona eila bara alin upp í svolítið svona strengu mentality dæmi, eða þú veist, ég kem bara fjölskyldi sem er bara ótrúlega streng og það er bara mikil akademisk pressa heima á mér og hérna, það er bara ekkit í bóði að vera eitthvað að væla skilur En hvað, ef við kannski förum þar í hvaða grunnskóla fórstu? Ég var í mörgum, byrjaði í Ísaksskóla fór í Kásturskóla, síðan Snælaskóla og útskólast og Garðaskóla Ok, Garðaskóla í Garðabæ? Já. Bjó aldrei í Garðabæ samt Ekki. Fór á Vespunni minn alla mótna Varst þú á Vespu líka? Ég var öllu að koma En byrjuði hann að Þetta ákveðið svona fólk varst þú á Vespu, já Já, það var gráu litli Já, ég var gráu mitt En áttu fórst í Garðaskóla? Eða bjóst ekki í Garðabæ? Ég átti tvær vinkonu þar og mér langaði ekki fyrir skóla í Hafnarfirði, bjó í Hafnarfirði Já, þannig, okay. Ég var bara eitthvað svona fokk ég til febri í Garðaskóla því að ég gat hérna ég gat alveg fara á Vespunni minni þannig ég bara mamma sagði eitthvað svona já, úst, ef þú ætlar að fara í Garðaskóla þá kemur þú þig bara í skólan sjálf og ég bara já. Auðvitað og ég bara í Vespunni bara í snjó og allt bara allir frá já bara hérna á göngu göngu já ég var líka í alveg þarna fyrir já það reyndar ekki það langt þannig séð nei eða þú veist ég var líka í Norðurbakkanum og þar og fór já, í Garðaskóla þú veist það sem okay. aktivt taktur og síðan ferðu í menntaskóla fyrir MS þá var ég bara að djamma ég bara að hafa gaman ég ekkert þú varst samt á náttúrufræðibraut þar eðlisfræðibraut já þú varst eðlisfræði já náttúrufræði þú varst held ég þú varst ekki þegar ég ertu ekki 95 97 já þú varst 97 ok já þá varstu náttúrulega þá var ég lengur útskrifuð já já ok en eitt sem ég var líka að pæla þegar varst tala manna þú veist þetta að þú veist þú vissir ekki hvað var í gangi og varst alltaf á einhverjum lyfjum með ferðum sem var ekki að virka færðu af því nú veit ég að þú talar mjög mikið á Instagraminu að þú sért með svona þráhyggjur eða þannig svona, var þetta bara orðið það var sjúkleg þráhyggja já, 100% jú, ég er náttúrulega með OCD og hérna ég fæ alveg rosalega þráhyggjur og ég fekk á tímabili það eru nástæðan fyrir ég komir kannski inn í þetta til að byrja með af því þá byrja ég að vera bara ok, hvað get ég gert til að laga þetta og þá byrja ég bara að skoða allt milli heimins og jarðar og áttaði mig líka á því að námi mitt hjálpaði mér gat hjálpa mér við að skilja hvað veri í gangi bara í ferlina að ég búi til vör, hvernig eru formuleitar hvernig efnin virka eða skilur við og hérna hvernig þetta virkar allt saman og þá bara var þetta pínu svona, já, þrá ekki ég gæti ekki hægt, sko það er aðeins búið að slaka á því núna sem er bara mjög fínt, af því að hérna, bara búin að vera að minna kvíðin af því að OCD er alltaf bara helst í hendur við kvíða der kvíða röskun og hérna stöðið er ég að þú með þetta, þú veist bara í nótt ég var vakið þetta í fjör í nótt þarpegur af því að ég var bara, ok, hvaða spurningar ætla þær að spyrja á morgun, ok, þá er þetta svarið. Og síðan er þetta bara endalaust, ég bara hættir ekki Já, út af því að fólk sko þegar maður segir eitthvað svona, já, varst ekki með þrá ekki fyrir þessu þú veist,
það fer ósvæl mikið í töðunar á fólki sem er með þráhyggjur að fólk sé að grínast en ég er að spurja bara í alvöru því ég veit að þú varst með þráhyggju bara sem hamla manni það er bara máli sko. Ég tekið sem ekki eftir þessu fólk segir eitthvað svona að hér með sem ekki ósit í eitthvað svona tala um eitthvað svona að vera þrifin og skipulaður og ég er svona það er ekki bara það, auðvitað getur OCD verið tengt í 100% fyrir einhverja það er ekki alltaf það og það gerir svo lítið líka úr OCD þegar fólk er alltaf svona einhvern veginn að tala um að þessi sem ekki OCD að gera þetta eða gera hitt. Út af það er erfitt að vera OCD það er erfitt að vera OCD og þú getur ekki hætt og eins og í nótt þá ég með svona blikku tek, þú veist ég blikka þá ger ég svona eða tegja augunum, viðst, ég var á bensínstöðum daginn, ég var enn einum daginn með vinkonum mínum og vorum að fara að horfa bachelorette heim og vorum að kaupa okkur eitthvað mönns og ég stend svona á gólunum og ég bara svo byrjar þetta bara bara augun opin byrja svona, að tegja þeim að því ég gerði eitthvað svona að tegja því þá fann ég þarf að tegja þannig og síðan kemur bara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eða skilur og svo er þetta svona og svo blikka fast ég var með á tímabili líka hérna ég var í lokaprófum núna síðast árum mitt síðast önnuna mína í hérna í háskólanum þá var þetta sérstaklega slæmt þá var ég fáránlega kvíðin og þá kemur tík sem sko svona þú veist, þá byrja fólk að vera eitthvað ertu með Tourette mögulega og ég var nei þá var þetta svona já og ég var svona inn í prófinu stelpur ég var skammt að fræða prófi og ég sem var ég bara og þess að reyna að halda því inni mér á meðan ég er í prófinu en er þetta ekki einhvers konar Tourette Nei, þetta er ekki túrætt. Þetta er bara, tics sem að tengist því, bara þú notar þetta til þess að í rauninni hafa stjórn á kvíðanum, eða þetta er Svo tegur kærinu ykkur. Já. Og hérna og OCD náttúrulega byrjar hjá mér bara því að náttúrulega átti ótrúlega erfið að æsku, ég hef talað það hérna áður. Að þegar að oft þegar að börn hafi ekki stjórnað aðstæðanum í kringum sig og þess að það byrjaði út lung hérna þegar börn hafi ekki stjórnað aðstæðanum í kringum sig þá byrjaði að leita í eitthvað þess að hafa stjórna og svo endar þetta bara því að þetta er bara endar þess hringur á svo vindur upp og svo verður bara vera. Þannig að þú svona og líka þetta sem svipa held ég með átraskanir hjá mörgum, þá snýst þetta að hafa stjórna öllu sem hún gerir því þú hefur kannski ekki stjórn, ekki það ég sé ykkur professional en þú hefur ekki stjórn á umhverfinu og þú leitar í eitthvað þess að hafa stjórn á og OCD er svolítið þannig fyrir mig og hérna já, þetta er fokkin er rétt já. Já, og hvenær greinistu með OCD? Það er svolítið langt síðan sko það er, já, kannski 17 já, ok 17, 18 ára en ég greinist með ADHD síðan þegar ég er 15 ára það var svona fyrsta sem að kom í ljós, þá var ég með ADHD og mótoróþrjóskuröskun. Ok. Já, mér varst alltaf svolítið að fyndi að segja frá mótoróþrjóskuröskuninni. Því þetta er basically bara, ég var bara, þú veist, þetta er þannig séð, þú er bara með sjúklegan mótoróa. Það er bara, það getur enginn sagt þér hvað það gera. Ég bara hlusta ekki neitt, það var ekkit authority í mínum augum, ég gera bara það sem ég sýndist. Og síðan svona hægðun á vandamál og Já. Það er náttúrulega ástæðan fyrir ég fór í þessar greiningar til að byrja með, sko. En ég náttúrulega kem bara úr sjúkum aðstæðum heima á mér og sinni eru bara lashing out í skólanum, skilur og hérna já, þú veist, það er að hlæja, þú veist, ég get hlæja þessu núna laughing at my own trauma en það er ekki svo bara betra Jú, eða þú veist, mista bara fínt en já, þannig ég á með roslega hefðan á vandamál í skólanum gat ekki einbytt mér, var út allt alltaf með læti alltaf að tripla og þá alltaf bara mjög mikil svona á grunur að það sé að ég hátja hana sem kemur ljósi með mótur og þrjóskröskun í kjálfarið og já, ég sem fara að vita, 15 ára já, fóreldrar mínu tölum það með mig já, ok og hérna já, því ég er búin að vera basically bara því að ég með þessa greiningar að ég hátja, mótur og þrjóskröskun og OCD kvíði, þú veist, það er svona helsun í hendur að ég er búin að vera í hérna mikilli sjálfsvinni núna, bara á þessu ári alveg bara mjög mikilli, ég hef aldrei verið í svona mikilli sjálfsvinni á ævi minni að því að ég hætti með hérna fyrirandi kærastunum mínum, við hætti saman og þá er ég svona fórið til svona tímabil þar sem að ég grét ekki, bara þú veist ég grét ekkit yfir sambandslitunum með neitt Nei. Grét einu sinni eða eitthvað og þá var ég bara að heyrði,
WhatsApp hérna, já, bara það er ekki eðlilegt að gráta ekki yfir næstum 3 ára sambandi, skilurum. Að þá byrja ég fyrir sálfræðings núna í febrúar, ég er búin að vera hjá þessu sálfræðingi mörg ár, en byrja svona að fara í intense, bara, já. Og ég er hjá hana 2 vikna frest alltaf núna og hérna, og ég er segur að þetta er bara búið að breyta lífi mínu. Mm-hmm. Og hérna, já, ég bara, ég segi, ég er við alla núna, ég þarf þetta að vera þetta sálfræðings. Já, ég er alveg þar líka, sko. Já, af því þegar maður byrjar í terapíu já. Og maður sér hvað það er gott fyrir mann, mm-hmm. þá er maður alla bara, já, hefur pælt í að vera þetta sálfræðings? Ég veit að þú veist, langar ekki að vera þetta sálfræðings? Maður er óþólandi. Ég veit að. En það er ekki að segja einhverjum, það er, maður verður eins og þú, fannst það bara sjálf, bara mm-hmm. nú ætla ég að fara. Bara, já, nú bara komið inn tími. Já, já. Maður þarf svo mikið að finna það sjálfur. Mm-hmm. Það er þetta að planta fræjum í hausinn á fólki og svo bara skottast maður eitthvað stendur byrti, sko. Akkurat. Þannig að þú veist, jú, þetta er búið að hafa sjúklega áhrif á líf mitt að vera svona, en það er til dæmis aldrei haft áhrif á nám hjá mér. Nei, ég er bara gæmlega tekið því. Já, þú veist, en hérna, það sem líka kannski bara út af því að ég kem af heimili sem að það er ekki einu sinni bóði, skilur. Já. Það er bara, það hefur aldrei verið í bóði og það menn aldrei verið í bóði. Það er bara þú klára það sem þú byrjar á og það er bara ekkit meira það rætt. Ef það er eitthvað að þá vinnur því samhliða náminu og þú veist, það er bara ekkit... En þú tókst að það, þú erum búin að taka hvað, hálft ári pási? Já, eina enn núna. Eina enn? Já. Já. Sýni, hérna, já, sýni kláraði lokapróf í desember. Ertu, er þetta, hérna, þú ert búin að vera í sambandin bara síðan þú varst 15 ára? Mm-hmm. Fiskið þetta lausu. Okay. Sko, how is life? Þetta er, ég hef verið í á lausu, sko, þetta er búið að vera eins og klukka, sko. Fyrsta sambandi mitt, mm-hmm. ég er 15 að vera 16 þegar við byrjum saman, hún saman í eitt, bara eitt og hálft ára eitthvað, hættum saman í 6 mánuði, mm-hmm. Var með hinum kærastunum mínum í 2.5 ár, aftur að lausa í 6 mánuði mm-hmm. og fór sér núna í samband sem var þú veist að hérna einhver stara milli 2.5 og 3 ár. Mm-hmm. En ég er bara búin að vera á föstu sinn ég var 15 að vera 16, sem er alltaf bara ekki eðlilegt. Nei. Í fyrsta lagi, sem bara alls ekki eðlilegt. Það fylgir því bara að ég er með hérna bara áfullur æsku sem að gera það verkum að ég bara leita í það að hérna vera með einhverjum mm-hmm. og hafa þetta öryggi, þú veist, vera kannski svona hrædd við að vera ein og allt þetta. Þannig að ég er svona búin að vera pínu svona að horfast í augu við það, það er ekki eðlilegt að vera kannski í sambandi back to back to back. Já, já. Skilja, maður þarf að taka tíma til þess að hérna vera með sjálfum sér sérstaklega þegar maður svona ungur. Ég meina ég er bara 24 og ég er með margt á, hérna, í mínu plani og það er bara komið tími til þess að ég læri líka bara að vera ein og hérna og hvernig lífi búið að vera? Maður hefur ótrúlega gott æg. Ha? Hvernig lífi búið að vera? Bara mjög gott. Mm-hmm. Ég er svo góð ein. Ég sé alveg. Þú flyttir köpinn? Já, svo ég flyttir köpinn. Búin að vera djamma? Djamma. Þú tókst líka settir um þetta á Instagram, þá varst eitthvað já, þú veist, ég með alveg að horfa á mig sem fyrirmynd eða hvað sem er, mm-hmm. en þú veist, ég er ekkert að fara hægt að djamma, sko. Mm-hmm. Það er einmitt máli, sko. Já. En hérna, svo líka það að þú getur djammað og djammað, eða þú getur djammað bara til að hérna, fara út og gera eitthvað. Þú veist, sem er svolítið ég, þú veist, ég verð aldrei drukkin til dæmis, bara það Nei, gerist öss sjaldan. Þú er mynd rætti það? Já, ég er kannski búin að vera drukkin svona kannski 4 sinnum þessu ári, en ég er sem bara djamma allar helgar, en ég er samt, ef þú veist, skilur, en ég verð aldrei drukkin og ég er alltaf bara... Drekkur þá bara lítið? Já. Kannski 4 drykki eða eitthvað. Já, ok. Og svo er ég bara... Bara stemming? Já. Ertu þú lengi með drykkin? Já, ég elska mér fyrsti drykkunni tekur 1.5 Það? Já. Ég man einhvern tímann að því að ég man að þú sagðir einhvern tímann að ég man einhvern það að vera close friends eða eitthvað sem skrifaði bara eitthvað hérna þér fyndist ekki það gaman að vera mikið meðal fólks mm-hmm. ef að skera grína líka og þú er ekki þegar random fólk er að hringi þig eitthvað svona mm-hmm. þannig síðan alveg og síðan segna síðan ég bara djamminu allar helgar ég bara hvað eitthvað búið að breytast það er bara máli bæði ég er svona introvert eða extrovert af því að ég bara ég elska að vera meðal fólks skilur og fara út og hafa gaman mm-hmm. og svo er bara social battery mitt búið mm-hmm. og svo er ég bara ein restin af vikunni kannski eða bara er hérna ég er mér duglega að vera ein en ég er þetta útrúlega duglega líka að fara og vera út með fólks mm-hmm. þannig er svona pínu, ég er eiginlega mix af báðu bæði introvert og extrovert Já, ok, ég er núna hugsa bara 16 personality test og verður að taka þetta og ég verður að sjá hvort þetta introvert, extrovert og hvað mörg prósent ég er bara ángrið Já
en þannig núna ertu alveg búin að vera, þú ert í vinahóp með hérna Katrínu og, mm-hmm. og hérna Katrínu, Tegulu, Elinu, Ömblu eitthvað margar. Eitthvað skaman að djama. Já, okkur er skaman að djama og líka bara, við erum bara ungar skilur mm-hmm. og það sem ég líka játti hérna samræður við Dóra Dínu á Bankastræti melgina, mm-hmm. Katrín Fórstu núna melgina á Bankastræti? Já. Guld spjald af þig. Af hverju? Ég var hér það ekki líka. Nei, þú þar sem sér ekki. Já, þar sem sér ekki. Pillandi COVID. Já, COVID. Pillandi COVID. Æ, fuck COVID. Æ, let's go. Áfram við. Allafa. Sjáðu þetta Dóra. Mm-hmm. En hérna, já, ég hitti mitt Dóra og ég var að tala, hérna, ég var að tala við Dóra og Katrínu og hérna reykingasvæðinu. Það er ekki reykingasvæði þannig sé. Jú. Þrjúðan. Það er bara að fá frist loft, ég er ekki loftræskerfið að minna bankastræti. Við stöndum hann fyrir utan og þá var ég nýbúin að posta ykkur myndbanda að mér þar sem ég er ykkur leðurbuxum sem ég er svona að dansa. Já. Og þannig er ég svona, ok, get ég verið hérna, þess að því ég verða ótrúlega óörugg með þetta, það er svona get ég verið gælan sem fyrir að tjáma helgar, þú veist, er eitthvað svona flex á Instagram og svo setur við gleruun og síðan setja á mig gleruun og síðan er bara að tala um öf hérna filter á hérna rannsóknir daginn eftir skilur já. Og þau voru að segja mig bara þú veist, þú er bara að brjóta stereótypana skilur og ég var bara já, þú veist að það er alveg rétt mm-hmm. en það er samt ógæslega erfitt af því mér líður alltaf eins og fólk, hvernig segir maður, svona diskrediti það sem að, ég býða til í haustum á mig, sko já. Fólk diskrediti það sem ég er að hérna segja, þú veist, upp á vísindi og efnafræði að gera út af því að ég er hins einn líka á sama tíma. Já, en mm-hmm. síðan það er líka, þú veist þú sem bara mennsk, sko. Já, akkurat. Þóttu sér mm-hmm. drullu klá en þá ertu svo mennsk og já, akkurat. En svo er 24 sko, mm-hmm. 24 á morgun mm-hmm. en svo líka mig, sko sum, það er ekkert allir, ég held að sé svona það er ekkert allir sem hafa þetta svona þennan persónleika svona sterkan persónleika geta verið allt þú veist, mm-hmm. sumir það er ótrúlega margir sem finna sig bara svona í námi og það er bara þeirra og þeir bara eru bara þar mm-hmm. og þú veist, jafnvel, þú veist félags, eins og hvað læknar eru held ég, hvað er ekki hæsta suicide rate eða eitthvað ever hjá fólki sem er, þú veist já, okay, í skurlæknar, eitthvað mm-hmm. svo leis mm-hmm. sem er bara ógist það svona intens fylgjast félagsfælni og alls konar mm-hmm. að vera svona persónleiki sem er bara allt mm-hmm. þú veist bara, mm-hmm. bara gæla og opin og klár og allt mm-hmm. einhvern veginn, mm-hmm. minnst það miklu meira valuable og ég persónlega myndi alltaf taka miklu meira svona miklu, myndi miklu frekar fara þangað að hlusta mm-hmm. heldur en hitt mm-hmm. bara því það miklu meira svona þú tengir inspo. Kannski, já, já mm-hmm. miklu meira sem ég tengi og já, þú veist akkurat. Svona Æ, ég veit ekki, mér svo skrítið þegar fólk segir einmitt að maður geti ekki verið bæði mm-hmm. það því ég tengi svo ekki við það einhvernig. Nei, sem ég tengi ekki við það og ég hef alltaf verið mm-hmm. bæði mm-hmm. eða þú veist, ég var gælla já, mér skilur mm-hmm. bara þú veist, alltaf að tjama alltaf með einhverja alltaf með einhverja myndir á Instagram skilur, mm-hmm. da, hitt og þetta og síðan er ég á sama tíma bara við erum fjóra stelpur í á Ellisfarabraut skilur, það fer enginn á Ellisfarabraut í MS, hver gerir það en þú veist, ég gerði það bara því að ég er bara ok, ég vísindi að Ellisfarabraut, efnafraut, do love it mm-hmm. þú veist, ég hefna ég er bara man eftir, sko, ég er alltaf búin að þekka það mjög lengi alveg mjög, mjög lengi, mm-hmm. ég mani með eftir því að þú veist, þú settir einhvern tímann inn á Facebook eða eitthvað mani, þú veist, þetta er vona segja, þú vorst ekki teka mynd að monta þig en þú varst bara með drullu góðar einkanir og varst að sýna, ég man ekki alveg hvað þetta var og ég var bara eitthvað ég var bara eitthvað, heyrðu, hún hugsaði alveg bara hvað þetta er Helga Sigrún og hún er algjör gælla bara drullu mikið gælla og hún er bara drullu klár já. Og ég elska einhvern veginn þetta það hefur alltaf verið bæði mm-hmm. En og ég, bara... þú veist, ég kann ótrúlega mikið að meta og ég sörða mér, ég elska það og þú veist, ég elska að geta verið bæði mm-hmm. en samt svo kemur þetta óryggil eitthvað saman tíma með þetta varandi þú svona stereotypur og eitthvað mm-hmm. að ég bara svona, ok, ef ég set þetta ætli fólk hérna hugsa bara æja, hún er bara eitthvað djaman og hún veit ekkert hvað hann að segja eða skilur, mm-hmm. og í þetta er ég haustum á mér yeah. að hérna, að þetta sé kannski mögulega eitthvað sem einhverju hugsa sem alveg pottit það eru alveg pottit einhverju sem hugsa hefur ekkert verið að fá eitthvað slæt í DMs aldrei bara fólk eitthvað að segja eitthvað heyrðu, að þú ekki verið að haga þér nei, aldrei, Gjöfnig. Og ef eitthvað er þá fæ ég þú veist, fólk lappar upp að mér bara, þú veist, úti og er að segja bara, þú veist, mikið fyrirmynd að geta þú veist, verið bæði og þú veist, svo cool og ég elska það og svona sína stelpum svona, og ég kann úrslega mikið að meta, mista geðveikt mm-hmm. en slíka á samtíma smá pressa sko. að vera alltaf hérna
kannski með einhvern þannig stempil á sér en, en svo verði ég bara að vera duglega að minna sjálfum á það að því ég getur í bæði, skilur og saman með þig að þetta, þú veist, ég meina við höfum alveg talað þetta einhvern tímann bara einhver fjármála business page, skilur samt á sama tíma crossfit gælan sem að hérna var með nærfandi myndir á Instagram, skilur og það var með svona, þú veist, akkur er ekki hægt að vera bæði, ég skil það ekki og það er nefnilega máli, það er ekkert sem segir manna, maður geta ekki verið bæði þetta er bara, þetta er pínu líka bara í haustnum á manni og þetta er bara rótgróið, eldgamalt dæmi, sko. Eldgamalt dæmi og mér finnst fólk ekki hugsa þannig lengur en mér finnst það allavega ekki kannski út á við, að fattar ég upplifa það allavega ekki vissulega er ennþá svolítið, þú veist, ég skil alveg, þetta er óþægilegt það er óþægilegt, fólki finnst það óþægilegt að horfa í story kannski, þú veist eins og þegar þú talar það þið finnst stundum óþægilegt að setja hérna að vídeo þegar þú dansa mjög svona þú veist, þú maður vera svona sexy og dansari og að því þetta er svo bersk eða þú veist, maður er svo svona þetta er svo mikið out there og ég held að fólki finnist alveg óþægilegt sem þeim að horfa á þetta þetta er svo mikið en á sama tíma er það alveg, þú veist, bara damn þannig ég skil alveg hvaðan fólk er að koma þegar maður er með einhverjar selfies og fólk er svona, þetta er óþægilegt hún er athyglisjúk hún er athyglisjúk hvað ef ég heyrti dóttu á ævinni, er þetta fucking grínast já, en þú veist, ég er líka athyglisjúk skiljum, maður er bara athyglisjúkur og hvað það er það að horfa okkur sem er líka já, já, þú veist, það er alltaf læður athyglisjúkur love it það er bara, auðvitað, þú veist, af hverju vill maður ekki athygli menna, auðvitað vill maður fá viltu að ég feli mig frekar að ég fara inn í skel, vera heima að mér já, eða þú veist, hvað það ég geri en þú, ef við tökum smá uppeina, þú eru dansari þú fórst á svið með palla var það ekki, ég man eftir þessi dansar framan, 5.000 manns eitthvað, það var Ég mynd sá, ég held ég hafi, ég var ekki á sí, þú veist, á tónleik, þetta var tónleikar það ekki, var ekki á tónleikanum, en ég man eftir að það sé eitthvað svona myndband úr þessu. Þetta var gekk. Þetta var styrt. Já, þú veist, ég menn alltaf gleymi þessu, sko, bara aldrei, ég líka alltaf að setja í stóri, alltaf reminiscing, tvö ár síðan. Já, ótrúlega. Já, já. Og það, maður hefur séð oft á, Palli er oft með svona... Já, það er strákanir. Það er strákanir. Þeir eru svona speglabúningunum. Já, svo var ég líka bara í, þú veist, ég var bara í leður samfylla á rassinum í, þú veist, stripparskóm, leður sem voru hingaðu, bundnir, í neta sokkabuxum, bara klenna með rassin fyrir fram 5.000 manns í laugardagsvellinni, sem var geggjað og ég elska það. Já. Og hérna, þetta var í alvörinni ábyggilega ein bara svona... bara með bestu minningum sem ég á og ég ótrúlega þakklát að hafa gert þetta. Hvernig er þú veist eins og hvernig finnst fjölskyldin einni þetta? Þau eru við einsu. Já, það. Ég dansa svona frá öðvist. Ég hef... Hvað er sjónkvæmstans? Ég var náttúrulega, ég byrjaði sjónkvæmstans þegar ég 5 ára eða eitthvað. Hvaða íþrótt er það fyrir ekki? Það er hérna bara latín og það er eins og hérna allir geta dansað. Já, en það er alltaf unga stelpur sem eru bara... Sem eru bara að glenna sig. Nei, sem eru líka bara málar og með tannið og... Já. Man eftir, ég náttúrulega þekkti þú veist í samkvæmstansinum, þá var sem þetta alltaf bara, það er brúkan, það er bara slikt svo bara æmig og pjarnir svo panda. Já. Sko, já, ég byrja í þýrinu ótrúlega ung og hérna náði bara mjög góða máringur þar og Þú varst mjög góð, var það ekki? Bara já, mjög góð. Já. Jú, áttvöldur íslensmestari. Okay. Og hérna, hvað ætlaði ég að segja, mamma mín og pappi mín er raunin bara vön því að ég hef alltaf verið svona. Og það er líka stundum svona provocative dæmi, sérstaklega þegar maður eldist, að sumt getur verið svona pínu cheeky dæmi. Þannig ég hef bara, fyrir mér er þetta líka þegar ég dansa sexy, þá er þetta ekkert, fyrir mér er þetta ekki provokativ, sko veist það, því að ég bara hef alltaf gert þetta og við erum að tala bara eins og þú svona tvörk og svona allir strassinn og hreyfa mjáðminnur og eitthvað, ég lærði það að frænku minni bara þegar ég er 9 ára, ég er bara komið mega nýs 9 ára, 9-10 ára skilur. Ég var alveg til í þetta hip, sko já, en þú veist, þetta er bara sjúklega eðlilegt fyrir mér og mér hef aldrei fundið sér eitthvað svona kynferðislegt fólk gerir sér það upp í haustum kynferðislegt. En það þarf ekki að vera, þetta er bara dans og þetta er líka bara tjáning og og svona tjáum við mig bara, þú veist og ég hef alltaf gert. Er þetta bara svolítið svona relief líka, þú veist að tala með þetta áttir erfið æsku og bara svona líka bara, þú veist, þetta er líka bara tengsl við mitt
við mitt feminin skilur fyrir við minn kvenleika líka bara að dansa og svona finna að vitið hvað ég meina þetta bara, þú veist, þetta ákveðin ég þá tengi neitt, ég var í fótbolt í 13 ára og það var bara hún hér og í kappbuxunum og buffi og bara jæjastrakar, let's go ég var líka í fótbolt í 10 ára og ég var ekki samt að tengja við hún og buffið, sko þetta svona, sumir eru bara með svona feminin sæt í sér sko svo hann blá máli, ég ótrúlega maskulin í framkomi þannig sé eða skilur, ég ekki eitthvað svona kvenleg og ég ótrúlega grófu en hérna en samt svo þetta svona hlutina með það sem ég bara svona mitt femininity kemur bara blómstrar í þessu og ég elska og fjölskyldum mínu bara, við hennu sem mömmu mínu finnst ekki datóvert, mamma mínu bara, já hérna flottur og sýstir að restin þarna það skilur þeim, þú veist, í alvörni þetta er dýrt sport samt mjög dýst og þarft að ég að peninga þess að geta verið góður í sko. Það er bara máli en er eins og hérna nú er, ég hef skilulega það svona þegar mann sjálfum finnst ekkert aðtöðavert að vera kannski bara brjóstónum eða þú veist að dansa svona þannig en maður er samt í ákveðnum minni hluta hóp að líða þannig og maður finnur alveg fyrir því þú lítur að finna kannski fyrir því eins og ég man ekkert að posta þær mynd þar sem varst á einhver bikini eitthvað Já, bara brjósta með blómin hérna já, fyrir. Já, það ekki, já. Þú veist, fyrir mann sjálfum emma bara svona, já, let's go, þú veist, geða ekki mynd. En maður finnur svona alveg fyrir því, maður smá svona... Já, maður emmið þetta inn í sér bakvið eyra, sko, svona... Já, svona... Já, svona, ég já. Bara ég fór á brjóstunum í lögdagslaug, sko, bara, já. Og, þú veist, og ég var... Já, þegar það mátti já, ekki, að, komið, já. Já, ekki að það... Nei, það má í lögdagslaug, það ekki? Jú, það má, en það kom bara eitthvað svona 2000 og... Já. Ég held ég að gera það 2019 eitthvað og ekki að það skipti máli en ég var að föstu þá ég var alveg sama, ég gera bara það sem ég vildi ég var bara lögðastlega að tala um einhverja vini mína á brjóstunum, skilur á bakkanum í hérna á sólbæknum skilur þegar ég stundaði að tana það var ekki lengur komin, ekki lengur núna líka ekki á bakknum en þetta hefur bara alltaf verið frekar eðlilegt fyrir mér og ég hef líka alltaf verið bara alltaf mikið feministi það er bara, þú veist, mamma mín var rauðsokka og eitthvað hún alltaf á netta Rauðsokka, hvað er það? Ægir það er annað feminista hreyfingin í gamla dag og þetta er bara búin svona verið að pínu svona einstolt í mig bara alltaf Þú ert líka þenni vinahóp, semi Þú veist, alltaf grínast Þetta er bara samræðunar á fyrsta sköldum þegar við erum að fóka vín Það er þetta bara maður segir bara Katrín og já, hérna, já. Hvað heitir sýstran aftur? Tinnasól Þær eru alltaf bara á brjóstunum bara... Já, og líka bara fyrir framan pappa sinn og allt sko. Þú veist, þetta er bara eðlustu hlutir í heimi Þú veist, þessu daginn þá vorum við allar í sólbæði heima hjá þeim á pallinum og við erum að tala bara ég, Katrín, Tinna, Anna og Elín vorum allar á brjóstunum og pabbi stelpnana sem lág með okkur og hann pælir ekkert í þessu þetta er bara hann og þrjár stelpur skilur þrjár dætur, aldrei pælt í þessu þetta er ekkert mál fyrir honum Þægilegur Já, bara eðlilegur Eðlilegur, þetta já. Er eðlilegt skilur og svo er maður að kippa sér upp þetta er svona, fyrst pabba hennir ekkert skrítið Einmitt. Nei, þetta er bara eðlilegst þetta er heim, þetta er bröður brjóstin á dætur mann þetta er ekki kynfæri þeirra þetta er að sé að fara á hérna pallin heima sem fyrir utan til að vera sexy. Nei, það er fram að póstmanninn alveg hérna sem kemur með póstuna mannana skilur nei, það er bara, það er engin pósturinn Páll bara mættir eða pósturinn Páll mættir en þetta er samt búið eða sexualisa þú veist, brjóst það mikið að maður er ekkit þú veist, stelpur, konur og stelpur eru bara hrættu ekki á brjóst alman að færi það er insane, já, það er galið. Mér finnst það insane, sko en bara eins og þegar maður veitir Danmörk bara maður eru á brygginu og vorum allar á brjóstunum bara... en samt Danmörk svolítið eftir á sko, alveg bara varandi þetta finnst þið það? Já, ekki það, þú veist, ég hef reyndir ekki pröfa að vera á brjóstunum fyrir framann mér finnst samt bara svona femin allan þegar ég bjó úti kannski er þetta bara allt annað í Jótlandinu heldur en á Sjálandinu en þá er mér bara eitthvað svona veist, það var bara eftir feministi Það var bara... Já, okay. Jú, ég hef heyrt vanda það, já. Ég held að þú verið að tala brjóstin. Nei, bara... Já, ég hef heyrt að... Hérna en Danís er pínusexist, sko, ég hef alveg heyrt að... En þau skilgreina held ég fem, eða kannski vilt ekki vera kallaði feminismi, en það er samt, sko, svona nekt og njútið því og þannig er ekki... Já, er ekki eins og hér, finnst mér. Já, samanlega. Hér finnst mér þetta alveg bara, þú veist... Ég hef ekki kynst nefnilega nektin, eða þú veist... Það voru bara alla stelpur á brjóstin og brjóstunum og svo einhverju strákar að koma að spyrja okkur um Instagram og við erum bara brjóstunum bara Já. Nei, hann er að fara í bestu það skilur við
þú veist þetta bara svona vorum ekkert að pæla við vorum svona loksins loksins getum við verið bara brjósturum og við vitum að það enginn sem bara dem sjá svona niplur eins og skælagún ja skitan í skælagún ajajaj bara upp úr með þig svona ja svo alveg fyrir geðu við ætlum að taka þetta tilbaka nei fyrst sko en sko samt fyrst voru allir bara svona nei við erum ekki þetta er bara svona þetta er bara svona bara fréttir enda bara þetta er bara svona svo voru allir bara brjálar þá svona þremur og setna bara heyrðu þetta má En þú veist, þetta er líka það sem að þarf alltaf sem fyrir perandi, það þarf alltaf að vera mikið fucking læti og þá fólk svona, já, ok you got a point þú veist, akkur hugsi ekki út í þetta fyrr en þetta var pottið ekki, sko, you got a point heldur bara svona ævil mikið lúsa business og það allir voru bara rífaði í sig á netinu, sko já, það er enginn að fara að mæti skala góna þannig það er bara svona, já, leiðum þetta akkurat, skýt, stress það er leiðilegt, sant? Já maður vill að þau er frumkvæði eigum við hérna sólvarnar umræðina. Bara mikið vett að nota sóluvörn í alvönu, Íslendingar eru fáiðar þegar kemur að þessu, Íslendingar nota bara ekkert sóluvörn og þetta er insane þegar þú fer til útlanda og fer til ég veit ekki hvert þú myndir fara og fer bara einhvert í Evrópu eða eitthvað, þá nota þetta sóluvörn þetta er bara eðlilegasti hlutur í heimi að nota sóluvörn svo kemur til Íslands og hérna og það er allir bara eitthvað sóluvörn í andliti En ég held sko að sé svolítið út af því að við fáum aldrei sól. Já, satt. Svo þegar við fáum sól þá viljum við bara brenna. Þá viljum við bara vera brún og þú hefur bara mánu til að vera brún og þú bara let's go. Er út úr klukkunni inn. Án jokes. Já. Það eitt sóladagur og hann í dag því miður. En... Og hér erum við. Já. Já. En þú veist, verður maður ekki minna brún ef maður nota sólaust? Jú, 100%. Það? Það er líka pointið. En ég hefst að maður er bara brún en maður brennur ekki. Já, en þá ertu líka veist, Er þetta ekki bara hægari process? Jú, en þú vilt samt heldur ekki verða brút, sko. Það eru skemmtir eigi þessi staði ef þú ert að dökna í húðinu, sko. Þá eru öfafaggeislar að komast inn í húðina og dekkja á húðina, skilur. Það er það sem er að gerast. En ef þú vilt vera brút, auðvitað og þú vilt fá einhvern lit, skilur, sem ég skil alveg, þú veist, auðvitað notaðu sóluvörn háan SPF stuðul og hérna reyndu kannski frekar að tani gegnum það heldur að vera ekki með neitt en það sem ég geri er að þú veist, ég er ekki með bikinifar sko ég er ekki með smá bikinifar ég er bara Ertu bara með sólarhattin sem nær bara hér Ég er oft með sólhatt, já eða slæður Ekki köpen, ég var ekki með köpen en ég var líka bara löðrandi í sólaverð núti sko En af hverju þá var farið útlanda? Bara, þú veist, það er alveg næs að chilla í sólinni og hérna og snúa bara baki eða hérna og vera síðan með þú veist hérna handklæði utan sig eða eitthvað. En á þetta við alla eins og ef ég hefði bara ég fæddist í Ítalíu hefði ég bara búið þar. Þá er þá ekki húðtónni minna því húðtónni minna kannski aðeins dekkar en ykkar. Hann yrði þá bara brútna því ég myndi búa í Sólalandi það er kannski pína óhjákvæmilegra en það gera það samt heldur ekki en þú veist það gera það samt ekki gott að, eða skárra að dökna jú húðin er kannski vanar því kannski minna líklegt til þess að hérna brenna og svo leis en það samt aldrei þú veist what you're looking for en það sér maður líka bara fullt af ítölum sem eru bara skjanna hvítara því þú vita skilur, er ekkit endilega hérna maður fær hrukkur og eitthvað, ekki? Jú, elska mín. Krabbamein. En aðla hrukkurnar. En það? Nei, ég er að djóka. En nú bara komið botox og eitthvað. Já, en það er Ég er að fara lítið þrjáta og ég bara Skýtt stressu í sólunni. Nei, sko, hérna þetta er bara besta hrukkurum í heimi. Og það er eiginlega ekkert gaman að vera hérna. Stífur í andlitinu, skilurðu, að því þú er búin að tanna svo mikið hérna Nei. In your life, fattar þau, og fara alltaf leiðrétta með botoxi það er líka bara ákveðið mikið sem að botox getur gert þú veist, botox hamlar hreyfingarnar þannig að þú veist, það myndast til mér bara minni fellingar að þú ert minna að þú veist, það sléttist aðeins úr húðinni já, en ef þú ert komið með sólarskemmdir til dæmis, þú ert með brúna bletti eða eitthvað þannig, það er ekki að vera gangið tilbaka og þú fyrir botox, sko þú veist, það getur vera rett, slípun og dermapen og sýrumæðferður og eitthvað það er fyllt að þetta gera Þú er bara fyrir sýrumæðferður, það ekki? Já, en þetta er fucking dýrt, sko Já. Það er bara langt best að það er bara skynsamlega slíka að nota bara sóluverðin sín og passa sér bara Við erum bara svona skynsamir Þetta er svona þegar það var sagt bara svona já, þú veist, þegar maður kannski er með eitthvað ljótan vana skilur og eitthvað segja já, þetta er ekki gott fyrir mig svona Ég er svona það sem er að fara í gegnum hausnámi núna er svona á ég að pakka henni, á ég ekki að pakka henni, á ég að pakka sólvörðinni, á ég ekki að gera pakka henni Pakka henni kannski Ég kaupa alltaf bara frí efninni sko
Já, ég kefti mér einmitt, ég glemdi ekki, ég fór bara út með handfangu núna þegar ég fór að kaupa en og þá gæti ég náttúrulega ekki að tekið stóru líkamsóluverðina og ég kefti ykkur ömurlega bara eitthvað, þetta heita bara eitthvað Apotek eða eitthvað sóluverðin. Já, ég veit hvað tala um verðin vel dans. Hvíta á appisnum. Já, já. Sett hann á mig, stelpur, þetta var fáránlegt. Ég var hvít á höndunum. Þetta var greinilega bara svona algjör svona minnir á sóluverðin. Sem fer ekki inn í hún. Ég var að tala um þetta einn, vel atvað. Og þú verður bara, þú ferður bara svona white cast. Og ég var, minnum að tala um að ég var bara hvít á höndunum. Svo alveg lá ég á brygginn alveg öll hvít, alveg bara grá á líkamanum. En, og voru stelpunni, þú veist hvernig er það? Þú veist, eru vinkonu ína? Já, svona þetta er alltaf sóluverð. Þetta er bara nær að bera baki að mér. Þetta er alltaf svona. Sérstaklega eftir að ég byrja, eða þú veist, byrjaði eiginlega bara út af mér. Já, en já. Þú fekkst líka húkrabbamein. Ég fekk ekki húkrabbamein, en ég fekk krabbameins frumur í fótinn. Ég fæði einhvern veittar. Því ég brann, ég sko veit akkur það gerist. Ég brann á í hérna Miami 2019. Þetta veistu akkur það gerist. Og ég brann ógeðslega illa á sköpnungunum. Ég setti að var ógeðslega heitt og þá náttúrulega setti maður á þessu sóluverð sem var svona spray. Svo gleyma þeir mitt. Já, svo gleyma maður að bera sig aftur fyrir lögin og eitthvað. Og ég gleymd að bera á sköflunguna. Ég veit ekki af hverju, þú veist, þetta er fáluna, þú veist, þetta er bara þetta svæði sem að gleyma mannlega ekki. En ég setti ekki nógu mikið á sköflunguna og ég skaðbrennar. Þú veist, ég fekk ekki engan þrýstis bruna eða blöður en eitt þannig. En ég brenndist mjög illa og síðan bara fjórum mánuðum setna þá var ég bara að heyrði með klæjar í fæðingarblettin og hann var svona óreglur og fann svona stækka og eitthvað. Og ég fór til læknis og hérna og flytt síðan til Danmörkur. Hann segir bara eitthvað, já, heyrði, hérna, líst ekki nóg vel á þetta, ég ætla að hérna, taka hann að þér og síðan fyrir hann í rannsókn og sérst hvort að sé einhverja frumubreytingar. Og ég flytt til Danmörkur, ég skipt númer. Hann náði ekki í mig til að hringi mig að segja mér að ég þyrfti hérna, að fara að skera meira, því þegar það finnst eitthvað þú þarf að skera dýpra og hérna já, bara og breyða, til að fara ekki, já, til að fara ekki, alveg. Já. Og síðan fæði bara símtal eftir 2 mánuði bara í Danmörku í danska númerið mitt og læknirinn minn bara ég er búin að vera að reyna að ná í hann er bara bókstarlega þannig hann var bara ég er búin að reyna að ná í þig bara þú vissir að ég verið að fara að hringja og þú skiptir númer bara þetta er bara búið að vera virkilega mikið vesen ég þurfti bara að hringja móður þína og allt saman bara þú veist að því að þú þurfti að fara að hringja móður einhvers sem er eldri en látin og þetta láta vita af einhverju læknisniðistum skilur en þurfti að hringja í mömmu mína fá danska númerum mitt, hringja sín í danska númerum það því að hann búin að reyna að hafa samband við mig ítrekað út af þessu og ég þurfti að fara að láta skera í Danmörku skera dýpra og lengra og ég, þú veist, það var, ef voru enga fleiri frumur hérna í setni skeiminu, já skeiminu okay. sem frábært. Lukkulega já, einmitt, þetta hefði geta verið búið að dreifa sér eða eitthvað já, sko. Þú veist, það hefði geta bara verið orðið miklu verra sko, og þú veist, húkrafinn er líka ekkert grín sko. Þetta er sjúkt dæmi sko. Er maður samt, já, einmitt já, já, maður ég pakka þessar svo lætur þetta að fylgja með já, já. Já, maður veit ekki, það er svo hérna, öllar vitur eftir á sko. Já, emmitt, það er bara máli svo er oft, það þarf oft eitthvað svona að gerast já, til sem að fáu smá svona reality hann og samt svolítið að maður þurfir að fá krabba með til þess að fara að byrja að nota fokkin sóla það er fullt líkt sko. Það er fullt drama því sko. En já. Það var 100% þannig á mér þá var ég bara að heyrði shit þetta getur gerst eða skilur fólk er ekki bara að segja þetta því ég veit maður hugsa þetta já, þú veist, maður getur fengið húðkrabba minna eitthvað, en svo gerir maður ekki í því að því maður langar að vera tanaður, maður bara ungur langar að vera sætur, langar að vera fresh og máluð skilur en svo er þetta bara ekkit mál að bera bara á svo fokkin brúnkakrem og setja svona tanaól í andlitið og þú er bara góð en mér finnst það allavega þegar maður er vanur því að þá er það ekki mál nei, og svo líka bara hvað er að því að vera hvít Það er ekki þátt hérna. Ég með horfa því og þú veist, þú ert með brúnkrem eða ekki? Jú, svona afganga. Já, já, og ég er ekkert eitthvað, ói, ekkert mikið penni. Nei, nákvæmlega, svo hugsa maður svona sjálf að segja, maður er bara, ói, hver er ógisna hvín? Sem maður bara, ekkur er svona slæmt samt, ekkur er þarft alltaf að vera tunni til að vera sæt. En mér er stóftir að maður veitna að maður svona, já, þetta er alltaf læg, maður að kvíti og svo kemur sumar að maður er brútt og maður svona, já, ég er búin að gleyma að maður getur verið sætur. Þú veist, já, reyndar. Gleymi. Svo við bara á bakkanu sinns að sumar í Danmörku við bara, við... Nótaði ekki svolvörðin einu sinns? Nei. En samt þessu ég sagði við þig, þannig að þú venst þessu. Já, þetta venst. Þetta venst. Þetta vont en þetta venst. Já, en þú veist, fyrst ertu bara, oh my god, ég er svo fucking mikluð, ég er svo ógæslega, því ég er svo ógæslega hvít og ekki fersk og da da da. Svo bara venst þessu.
til, svo hertu hætt að pæla í þessu eftir nokkra mánuði sko. Mm-hmm. En mér fannst það allavega fyrir mitt leiti. Já, svo ömulegt. Já, náttúrulega alveg bara, ég verð líka rosalega dökk í sól sko. Mm-hmm. Ég er ekki með skin típuna sem að brennur sko. Nei. Almennt, ég verð fáránlega brún í sól og ég elska það. Ég var líka bara fór út og ég var bara fárulega dökk. Með bara olíu og... Þetta grínast 100%. Mm-hmm. En hvernig finnst þið nú ef ég sé líka það er ótrúlega margir að tala á Instagram bara svona með þessa snyrtivörur og þess sólavernir og kaupi þetta og geri þetta og eitthvað svona. Sem er bara svona samstarf, verður það það? Bæði og bara fólk að deila sinni húðrútíninu og eitthvað svona. Mm-hmm. Hvað, þú veist, hversu miklu máli skiptir það að maður hérna, þú veist, upplýsingar sem maður situr út af því að þú veist ég hef alveg oft séð hjá einhverjum þar sem hann er eitthvað svona, já ég mæli ógeðslega mikið með þessu kremi og viðkomandi er bara með fullkomna húð og maður er bara eitthvað, já let's go, ég fer bara til búið að kaupa þetta. Og það er ekki að hafa fyrir þessu, eða skilur. Já. Það var eiginlega, þú getir nota bara, þú veist, júsmeisli andlitaður og þú verður samt bara frábara húð, eftir ekki að tala um það. Já, þú veist, þessi manneski veit kannski ekki endilega hvað hann er að mæla með og þú veist, hversu mikilvægt er það fyrir fólk að sérstaklega kemur af húðvörum og snyrtivörum og svona, að bara ekki að vera að promóta eitthvað sem þú hefur ekki hugmynd hvort virkið eða ekki. Sko, hérna, ég pínu þar akkur núna, deildi því sem þú vilt, gerð það sem þú vilt á Instagram, þú veist, og þú setur bara það sem þú vilt. Ef ég sé eitthvað sem ég líkar ekki, þá er ég að fara að taka það fyrir og hérna, og ég svona pínu þar bara þegar ég sé miklu umræði til þeim sem einhverja vöru, þú veist, það er einhver herferð í gangi eða eitthvað, þó er, tala ég yfirleitt alltaf um vörunar, sérstaklega ef þeir eru lélar. Mér finnst aðal málið í þessu er fólki sem eru að horfa. Er, ok, ef þú ert að horfa á hérna Instagram story, vertu með pínu svona, ok, er það legit, skilur ég, ætti ég ekki að skoða þetta betur, ætti ég að fara á YouTube mögulega fletta upp þessari vöru, sjá einhvern húsdómalækni eða snyrtufræðing eða einhver tala um þetta eða efnafræðing þess vegna að vera pínu var sem neytanda því ég skil, þú veist, Instagram er lifibreið ótrúlega mikið af fólk, auðvitað ótrúlega mikið af fólki sem lifir bara á Instagram, ég skil alveg að stundi vilti gera auglýsingu og þú er kannski ekkert eitthvað hérna að pæla hvað er í þessu eða pæla þetta eitthvað lengra heldur en bara eitthvað smá auglýsingu bara eitt og stories, skilur og hérna, ég skil það alveg þannig að mér finnst meira bara svona, það sem ég hef verið meira kannski að gera er bara svona herðið ef þú sem neytandi vertu bara með pínu vertu bara gagnin, ég segi alltaf setja á okkur vísindagleirun, skilur bara setja á okkur vísindagleirun, hugsa bara, ok, er þetta raunhæft að búast við því að einhver vara geti eitt bólunum bara bólunar er farnar bara þetta er töfrakrem hérna, nærir húðinu ógsla vel og gera þetta og gera hitt og þetta og síðan, eða skilur við er það raunhæft að búast við því að einhver vara geta gert alla þessa hluti í einu já, til bara dæmis bara, five in one, já, bara. Eða bara er það raunhæft að bíða bara í þrjár vikur og þá er það bara komið að nota sem veru, eða skilur en fyrir marga er það bara eins og fyrir mér þá verður maður bara svona, mér langar bara að sé raunhæft og ég treysti bara að þetta sé raunhæft og maður er bara svona, ok þannig er ekki að pæla mér í þessu, bara kóti með þetta það er pínu þar sem að mitt hlutur kemur inn þú veist, leita þessu í vöruninum eða með þetta vandamál, ég myndi leita þessu í vöruninum, eða þú veist það er svona pínu búið að vera mitt hlutverk þannig að líka fólk ekki bara með auglýsingar á Instagram heldur bara að fólk getur farið inn í apotek og vera bara svona ok lesi aðeins hérna aftan á Já, hvað eru við að lesa aftan á? Bara innaldsefnin í rauninu Já, veist, hvað er maður að forðast? Ég fer að punkta niður ég geti talað þetta í klukkutíma sko. Ég held tryggja klukkutíma námskjöfum það sem ég bara blaður þetta skilja eða það er kannski pínu já, pínu of stór spurning þess að geta svara núna en hérna eða þetta er að vilja eitt efni sem maður á forðast í snyrtivörum kremi, dagkremi bara dagkremi, allir nota dagkrem eða eitthvað fyrir bara fólk sem kannski er með viðkvæma húð oljukenda jafnvel Ég get svarað þessu. Nei, ok. Ekki svarað þessu, þá fyrst svo mikið eftir hvernig húðin er. Já. Og ég bara setja vaselín andlitað á mér. Vaselín bara mjög fínt. Já, ekki. Jú, ég hef vist að vaselín sé bara mjög gott. Það er bara húðina. Það var hrikalegt dæmi hjá mér áðan að segja júfursmysl. Já. Svo var ég að fatta nægt að júfursmysl og vaselín er það sama. Já. Það er ekki, ég veit
Já, ok. Er mamma svona vasilin og andlitað sér? Nei, nei, ég er bara í bulli. Ég er bara að segja nei, mamma það samt. Já, mamma það samt. Það er bara... Eftir því það bara bulla skilur. Nei, nei, ég er bara bulla. Jú, það má. Þú veist, maður getur alveg sett, þú veist, ég er bara að hugsa skilur að maður getur sett bara vasilin og andlitað, hvað er þetta að fara að gera? Raka gefandi, ekki? En þetta læsirinn er raka. Hann setur kannski rakakrem undir, setur vasilinni yfir og þá hérna kemur rauninni vasilinni í veg fyrir svona rakatapur húðinni, þannig að læsir rakakrem minni. Ég var bara búast við bara eitthvað, ég með þurra blettinni, ég kannski set vasilinni alveg hérna. Mm-hmm. Þú getur gert það. Já, ok. Þá bara kemur í veg fyrir líka bara hérna, kemur í veg fyrir þetta vökatap, eskilur. Mm. En færðu mikið að spurningu um inboxið þitt? Ertu að grínast, já, þetta er bara fálegt. Ég hef ekki undan, það er ekki sens. Ég hef aldrei, ég get ekki... Get ekki, þú veist, einhvern veginn, ég get ekki svarað öllu fyrir mitt litla líf, sko. En finnst þér ekki smá leður? Því ég upplifði mér stundum þegar ég fæ bara ótrúlega mikið skilaboðum og mér langar svo til að svara þeim öllum, en ég hef bæði bara svona ekki tíman og bara svona kannski andlega getu og bara orkunni að vera svara öllum, en maður fær samt svona samvinskupið einhver að taka sér tíman til að spyrja einhverju að rósa þeir að gera eitthvað og maður bara getur ekki svara þessu. Ég veit að það er ótrúlega leiðilegt en ég múna að vennast í sem er hérna, sem ég er ótrúlega leiðilegt ég vildi óska að ég geti svarað öllum og ég geti hjálpað öllum og eitt tíma í alla En það þurfa að koma bara námskeið Þannig bara máli, þess vegna var ég bara svona ok, þið getið koma á námskeið tímín ef þið viljið og svo núna er ég stopp með fyrirtæki sem að mun auðvelda mér þetta allt saman það kemur í ljós, ég ekki segja neitt meira og hérna já, þetta er bara svona Það er pínu dæmi sem á að venst bara, finnst mér, ég er vön í núna, fæ ekki lengur, ég mikið samvinskupið, ég samt svo sé ég þeir hlaðast upp og ég bara, fuck, ég ætti kannski reyna að svara og sína eitthvað svona, svara kannski fjórum skilabóðum í einu og það er svona bara máli, svo fólk að spyrja einhverju og ég þarf að vita svo mikið fyrirfram til þess að geta sagt, geta svara spurningunin, skilur hvað er að, hver er þetta leitað, skilur, ég þarf að eyða tíma þú veist, ég get ekki sagt bara blaðra hverju sem er og að gubba einhverju út um er bara þess að geta svara skilubóðum skilur ég þarf að vanda mig við það hvað ég er að setja út í kosmosi skilur og að segja fólki En viltu segja okkur frá þessu námski? Já, ég, það var sess að það voru tvö kvöld sem ég held þetta var í maí, við erum að pæla halda annað 11. ágúst þá var ég bara að kenna fólki á hérna innhaldsefni snyrtivara og hérna hver er það að leita að gera svona bækling með efnum sem að hérna sem að þetta leita með eitthvað ákveðin vandamál og hvað þetta forðast og þetta voru ég held að hafa verið svona nýju blaðsina hefti eða eitthvað já, sem ég gerði í ofurlíf bara hérna, sem ég kendi þér á hund og hérna lifesaver í BS kærnum minni sko alveg mætt að lata fólki fyndi það var svo gott sko en hérna, já, og það var bara góð mæting og varum við geggja að gjafapoka og þetta var bara geðveikt og hérna, svo er svo fyndið, ég hugsaði áður en ég gerði þetta, ég var bara Gaur, ég ógislega stressið, þú veist, ég var að standa fyrir framan, bara 30 manns, bara að tala í 3 klukkutíma, ég bara hvað kemur vandrarlega þögn, skilur, veist, að svo byrjum maður að svona, svo byrjum maður að pæla bara, ok, hvað kemur þögn, síðan og okay, þá segi ég þetta, einhver spyrir þessu, þá segi ég þetta, skilur, og ég byrjum alltaf bara alveg endalaust og stundum byrjum bara först á kottanum, get ekki sofið út þessu, og hérna, en svo er það nefnilega þannig, þegar þú byrjar að tala með eitthvað, þú veist hvað þú ert að segja. Þú veist að þú veist hvað þú ert að segja, skilur, eins og þú ferir bara tala fjármál eða hérna krossnæðingar eitthvað. Þú getur blaðar endalaust ábygglega það ef þú fengir tækifæri til þess að halda áfram að tala. Svo kemur þetta bara og þetta var bara geðvægt flóa á þessu, gekk ógæslega vel, fólk var ótrúlega áhugasamt. Og þetta bara kom ógæslega vel út. Geðvægt, nokkuð símtöl að byggðum að halda annan námskeið fyrir fólk sem komist ekki síðast en ég er ekki viss að hérna ég komist í það sjáum bara til en hérna þetta er bara frábært og líka mjög svo magnað að ég sé búin að ná að skapa þetta allt saman út frá Instagram mér er það svo merkilegt eða skilur mjög svo ég hugsa svo oft það bara djúið er Instagram gott tól bara til að koma svo framfæri og hérna skapa eitthvað, skilur gera bara samfélagsmiðlar eru bara mjög gott tól til þess að sjúklega algjörlega og ég áttaði mig bara enga veginn að því alveg svona, mjög fyndi ég talaði um daginn
í öðru podcasti við Skýið sem er skólin sem ég hélt námskeið með mér. Áður en ég byrjaði þessu öllu saman þá var ég bara lol áhrifavaldar. Ég var bara þetta svo ástandlegt. Eða þú veist ég ekki að jóka, þú veist ég var alveg bara misjudgy hérna leiðileg. hérna ég var bara þetta svo hallærislegt. Ég var bara fólk bara hérna reyna að vera sætar á Instagram. Mm-hmm. Allir gera það fyrir athygli eitthvað svona eða þú veist það var mentality í mig já. Og ég svona staðalímyndin já og síðan var fólk eitthvað svona já ég að vinna við Instagram og ég bara svona er þetta að vinna þín skilur ég ég ekki að djóka ég var þar sko því að bara lol svolítið svona bitur ekki bara abba og skilur ekki að djók sko að því svo þarf að tækifæri gaf sig fyrir mig þá var ég bara damn þetta geðvægt ég bara auto ég fara að gera þetta þú veist bara ég að fara að halda áfram að að gera þetta og kom síðan og líka þú veist, bara kemur bara með tíman maður fyrir að skilja þetta miklu meira áttu að ég hvað það fáránlega mikil vinna þess ógislega tímafrekt og það tekur ógislega á andlega að maður veit að það er ógislega mikið að fólki að fylgjast með bara það eru 5-6.000 manns að skoða stóri maður svo hvernig meins það degi og það bara þvílík pressa það er stóri sem alltaf að passa sig kannski að líta vel út Það er því mér er eiginlega alveg sama. Ég pælu svo lítið í útlitum mínu. En veist, auðvitað ger ég það meira núna eftir ég varð single. Mm-hmm. Já, já. Að þá byrjum maður, bara sjálfkrafa byrjum maður að pæla hans mér í útlitum sínu. En ég hef aldrei verið eitthvað mikið upptökin á útlitum mínu. Ég þakka bara guðið fyrir það því að hérna ég lærði það held ég bara mjög ung að mitt einhvern veginn svona virði væri bara alls ekki fólkið í því. Frábara, eskilur sem gerði mig að mér það var, eða þú veist, dansin og svo núna það pínu svona námið og skincare og það allt Já. En það er líka einn af hlutunum sem ég búin að voru að vinna í með sálfræðingum mínum er að þú veist, ég er einhvers virði saman þótt ég sé ekki að gera það þú veist, ég bara geti verið algjör fucking sofakarta bara ekki að gera raskat og ég er samt einhvers virði algjörlega en, og ég held að margir sem emmitt er að taka það til sig Já, emmitt Já. Og hérna, dyrka þetta, minnst það bara geðveikt Instagram, allt þetta ég hérna, og er bara til að þakla líka fyrir það að fólk sýnir manni áhuga og sé að peppa mann áfram því að fólk er svo næs fólk er svo ótrúlega næs og svo labbar bara upp að manni á bankastræti eða prikjunni eitthvað og hérna og bara segja, já ég dyrka það svo mikið bara það mér svo æðisleg, eða skilur er að hrósa manni og er aktíft að gera í því til þess að senda manni skilup og bara til að segja manni hvað maður er mikil fyrirmynd eitthvað, og ég bara vá, takk fyrir að gefa þið tíma í að senda mér þetta skilur, þannig að þetta er svo fólk er fallegt já, fólk er næs, en þetta getur orðið ótrúlega toxic á sama tíma eða skilur, það verður ótrúlega fljótt toxic af að hérna andrúmsloftið breytist einhvern veginn á meðlunum bara eins og maður sá hérna með Solund Diego hún er búin að vera lendi að fá svo ótrúlega mikið skýtkast á netinu og hérna, og ég verð oft hrætti við að það gerist, skilur að fólk fari eitthvað svona að heita þáttari en þá bara tekur því það dýlum að bara við það bara að vera sönn sjálfur sér það er bara máli, það ég held svo ógislega mikið í það það er bara, ég ætla aldrei að detti þann pakka að útlitið mitt fara að skipta mestu máli eða hérna ég fara að setja upp eitthvað glansmynd á mér á netinu ég posta ennþá samáttu sem svona margir að horfa og fylgja mér ég er samt ennþá bara þrýr ómáluð og ég er bara hérna, þú veist, með hérna punktsnúðin hérna efst og gleraugu mín og ég er nefnilega tekið eftir því sko það svona, en það er lang það er allan að fyrir mitt leitt er það lang skemmtilegast það er svona algjörlega. Besta kontent því að þegar ég skil ótrúlega mikið óöryggi sem fylgir því að þú veist ég var oft besta sjálfa mig að maður er eitthvað svona já, 16.000 manns að horfa mig og auðvitað vill maður líta vel út þú veist maður er að koma fram að fullta fólki en þegar ég sé fólk sem er með ótrúlega mikið að fylgjendum alltaf undantekningarlaust í sparidressinu málað með filter þú veist ég skil það ótrúlega vel ég skil það nefnilega en það er samt þetta er í haustum aðeim þú veist að því fyrir fólk sem er að horfa svona, þetta er óþarfi og þetta er þú veist fólk meira unlikeable heldur unlikeable já fólk sé líka svo öll það í gegnum þetta sko já finnst mér og sérstaklega bara nýla og fólk er farið að meira svona krefjast þess að fólk sé meira svona real og ekki með eitthvað svona glansmynd skilur á hérna netinu já. En mér verður samt líka pínu erfitt að krefja fólk til dæmis algjörlega. Að banna að nota filter skilur að það er svona, þú veist ekki hvernig það er að vera með svona mikið af fólki á horfaði skilur, þú getur ekki setti
í aðstöðuna og hvað þú ert að díla við eitthvað svona sjálfsöryggis issue þá var það bara mm-hmm. þú veist þetta bara einn mústirnan ofan að annan að það sé svona mikið að fólki að horfa og fylgjast með mm-hmm. ofan að það allt saman skilur mm-hmm. þannig ég get ímynda mér hvað hérna hvað þetta erfitt skilur yeah. og ég hef alveg fundið fyrir því sjálf en svo bara svona snap árivit skilur mm-hmm. kemur bara þetta náttúrulega bara í haustum mm-hmm. og svo ég hugsa ég líka alltaf bara okay, ekki segjum núna að því ég single og því ég er aðeins búin að vera svona meira vörum að hérna að ég er ekki alltaf eitthvað sætist í stóri skilur og það ég svona ok en ef mér langar að kynast einhverjum segjum það mm-hmm. og ég sé að reyna að impressa einhvern já. Á instastóriðinu mínu ég hef ekki áhuga ef hún finnst ekki sæt mm-hmm. þegar ég bara eitthvað já. Þú veist bara mikluð, nývöknuð eða með bara úfið hár og er samt sæt skilur bara, ég er bara ég skilur, mm-hmm. maður er alltaf sætur ef hún finnst það ekki og hann hugsar, oh my god, hvernig skrítin farið frá mér bara ég, þú veist, ekki komin nálega mér please, já, já. Eða skilur já. Það er bara svona pínu, maður verður að minna sig á það þá mm-hmm. skiptir það engu máli þá er þessi mannski ekki fyrir að gera neitt fyrir þig nei, alveg ef hún getur ekki verið bara, æ, hvort krúslega þú ert nývegnuð og mygglu það skilur mm-hmm. eða bara, þú veist að, emmitt allir eru svona einhver tíma já, emmitt maður vill heldur ekki vera með ykkur sem er það sjálf að bara, maður er eitthvað ógæstur í stóri þetta er bara eitthvað að það sé bara eitthvað, ok, hún er ekki upset á ég held nei það var svona hugsaðu einhver tíma út í það að þeirra færa, þú veist, meðal almennings mm-hmm. að fólk er kannski að hugsa, að ok, hún er ekki upside down á Instagram. Ég elska mín, ég hugsa um þetta alltaf. Það? Já, en svo er ég bara fuck it, ef ég er ekki sæt, þá veit ég allavega ég veit að ég er, þú veist, ég er svo margt annan sæt. Mm-hmm. Það er bara málið, þú veist, ég bara mér finnst bara virðið mitt ekki fólkið í því að vera sæt. Þannig að þú veist, ok, hvað er að versta sem getur gerst ef ég er úsla ljót? Sem ég fari og ég er fucking ógisleg. Ég er bara ógisleg á bankastræti. Bara allir sæti strákarnir eða eitthvað, þannig að ég segi. Já, bara hagkaup í skeifinni. Já, bara hagkaup í skeifinni, skilur ég á fyrstu dag. Prime time. Já, bara prime time allir annað. Segjum ég fari, og ég bara ógæsleg, ok, hvað er að versta sem geti gerst ef ég er ekki ljótt, ótrúlega ljótt, eins og ég maður býrstundu til í haustan. Mm-hmm. Hvað ef ég er ótrúlega ljótt? Hvað með það? Má ég ekki bara vera ljótt? Einmitt. Skilur, og ef ég er ljótt, ég er líka klár, ég er ógæsleg samtileg, ég er ógæsleg góð vinkona. Skilur, ég er svo margt annað heldur en bara útlitið mitt og við erum öll skilur já, svona hún gives a shit mm-hmm. svona þeirra uppi sjálfsvinni sem er búin að vinna í já, í alvörinu, bara hverjum er ekki sama mm-hmm. og sama með bara til þess að vera hérna feitur maður oft, maður dettur oft í eitthvað sem pakka það sem er æ, eitthvað svona, ég þor ekki að fara í þessum bóli eitthvað svona, ég maður smá svona bumbu eitthvað, skilur, mm-hmm. maður dettur oft í að pakka það mm-hmm. mér ekki nóg feitt fyrir þetta já, dæmi, þannig svona, ok Mm-hmm. ef ég væri óksla feit hvað með það, er það ekki það að ég væri feitur það fullt af gorgeous fólki sem lítur fáralega vel út og er feitt mm-hmm. saman mm-hmm. með grant fólk það var svona ok, segjum ég væri óksla feit eins og ég býmur stundum til í haustnum mm-hmm. segjum ég sé fucking feit ok, mm-hmm. hvað með það já. Að þú veist, hvað með það ég væri feit, er ég ekki samt bara frábær skilur já, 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 emmitt hverju skipta? Let's go neður samt án gríns og það er nefnilega því ég hef aldrei tengt svona body positivity dæmið það sem ég er bara, ég er fallið eins og ég er bara ég elska mig, ég tengi miklu meira við svona body neutral mm-hmm. dæmið það sem ég er bara, ok, mér er alveg sama mm-hmm. mér er alveg sama þútt sem ég línur á maðanum ekki mm-hmm. ef engan áhuga því að léttast eða fara í eitthvað ákveðu form eða gera það, þess að því ég pæla bara ekki í því mm-hmm. nei, bara go with the flow og já, bara... ég lít bara svona út og ef einhvern finnst ég feit, þá finnst ég bara ég feit mm-hmm. ef að einhverju finnst ég ógstlega ljóta því ég með mikið að bólu með eitthvað I don't care mm-hmm. bara, þá er ég bara ógstlega ljót mm-hmm. skilur, hvað er að versta sem getið gerst? Akkurat, mitt, ekki neitt en er hérna síðasta spurning sem ég langar að spyrja eru við mikið að strákum í DMs? Yes, let's go sko já mm-hmm. það er brjálega að gera það er brjálega að gera að þú veist auðvitað mm-hmm. en hérna ég elska auðvitað já, eða þú veist I like it já, þú veist, er það ekki alltaf þannig þegar maður er nýkomin úr löngu sambandi og eitthvað svona gaurinni sem maður er bíða því að þú komur sambandi það er alltaf skilur, þetta er bara saman hvora skilur þetta er alltaf þannig en ég finn samt á svona típunar sem ég hefði kannski áhuga á og þetta er það sem að hérna, ég og vinkunum mínar og vini mínir bestu vini mínir höfum tala á þarna mikið
að manni líður pínu eins og séu hrædd við að tala um hann. Mm-hmm. Ég held að þú finnir rúklega pottit fyrir líka þetta að hérna, þeir eru intimidated og þú veist, ég held að margir, þú veist þessu bestu vinur minn sagði um daginn, sorry, hvaða helvita maður myndi reyna að senda þið DM með 11.600 followers, bara mm-hmm. hann heldur pottið hans, ég bara fara eitthvað í message request og hérna, út að aldrei fara sjá skilabúðuna en enn svara skilur. Mm-hmm. Og ég svona, það er ekki alveg satt. Ég sé þau, ég sé þau. Ég sé þau, ég sé þau, ég sé þau. Nei, ég samt ángríns. Ég finn alveg fyrir að, hérna, að, þú veist þú, svo að heyri maður eitthvað svona, já, þessum finnst þú útla að sæta og eitthvað. Og eða hérna, þú veist, eða eitthvað svona, maður heyrir, eða svona, já, þess að maður heyrir svona, þú veist, milli manna skilur einhver mm-hmm. að tala um að hún finnst þú svo sæt og mm-hmm. hún finnst þú svo fábúra eitthvað og ég bara svona, af hverju tala hann ekki við mig? Mm-hmm. Svona, en ég held líka fólk, hérna, strákar haldi kannski að það eru hundraðar eða aðri strákar að tala við hana. Eða þú veist, fólk eru svona, æ, þú veist, why bother? Já, þú veist, en hvað með það? Já, einmitt. En svona fólk sé að það eru hundraðari gæir að tala um mig. Þú veist, akkur prófur ekki. Mm-hmm. Þú veist, sorry, ef hún þorir ekki að tala um mig, það hef ég ekki áhuga. Nei. En svo eru strákur sem akkur tala hún ekki um mig. Já, ég veit það ekki. Bara veit ekki á þig. Bara ef hann hefur áhuga, það myndi hann gera það. Ég þarf ekki að neinum að halda akkur núna. Ef mm-hmm. hann hefur áhuga, hún langar að prófa shoot the shot. Mm-hmm. Þannig enn ég alveg, en ég er ekki að leita eftir neinu. Nei. Þú veist, ég nenni ekki að fara eða Það oftast þannig. Satt. Já. Þannig að það engin svona áhugaverður að nýta í DM-inu. Segð það nú ekki. Segð það nú ekki. Þetta allt að koma. Já, hvað með fyrsta staf? Fyrsta Nei, hættu! Ekki láttu við ekki að það! Við köttum þetta út, Í alveg ney. Já. Hvað með Þetta var pípa í fyrstu, sko. Þetta var ekki katt að þetta var pípa. Takk fyrir að koma. Takk hérna fyrir að fá mig. Vist það geðvægt. Bara geðvægt gaman að fá þig. Varstu, var þetta meira stressandi en við helst þegar? Ég er fucking sveitt, sko. Er okkur ekki heittin? Jú, það er smá, sko. Það er að leggja mig bakið, tóttu. Svo undirbrjósta sveiti. Það er ofgert. Hvað þetta út að hverja? Takk fyrir að koma. Takk fyrir að fá mig. Þú ert frábær og gangi er ótrúlega vel í framtíðinni. Takk. Yay.